Cov hluas tsis xyaum hlub txog yus thiab ua tsis laib. Tej thaum txhua ces de kiag na. Pawv tas no. Pawv tas lub rau. Muab lub nrob ntej ces lub plawv tiav tas. Tau tej. Lub plawv qhov twg ntej laib. Yog nej puas khaws ces nws ploj tau puas ntau li thaum ub, thaum ub mas twb tsis txog twb tsis muaj twb tsis muaj. Pom meej tias nkawd tshuav ib lub mas nws tsis nkhaus thiab no na. Nrhiav tej lub kom nkhaus zoo tso mam ua. Yuav tab laj ua ib lub 50 phav tab nkhaus zoo heev. Ua ib tug niam poj Hmoob pem Noom Hej pem ua yuav taub no es nws yeej kho li ntawd. Yus kho kho tsis lub nkhaus raws lub li. Lawv muaj ib lub 50 phav mas pem. Qhov twg kiag? Tab laj kuv muaj xwb. Tab laj zaub. Koj phav nws kuj lwj thiab os ib txhia na. Lawv kho lawv cas. Kuj kho, suav ua ib dej, suav mus kho txhua lub txiv tiag tab tsis lwj tiag. Lawv tshuaj tshuaj ntau, lawv tshuaj tshuaj tas li. Suav ces lawv ib me li tub liab ploog, ces nws loj loj lug ces cov pov lug pov lug no ces loj ces nws liab lawm na, lawv muab cov tshuaj na. Peb noj thiaj hauv thiaj phua thiaj liab ploog. Lawv xij txhua lub sis mas thawj lub dib, ob lub dib nram hauv paus ces lawv tsis yuav lub de pov tseg tas li no. Lawv yuav txij li lub tso thiab ces ntev li ntawd tiag. De cov hmab es nws mus sib sib rig cov hmab me aiv na, txhua lub tso muaj txhua txoj, de tas li ntawd. Peb mus ua zog de cov ntawd, de ib hnub ib hnub zaum lub hauv mas. Thiab de cov tso hmab, ib tsob dib lawv pub muaj ob txoj hmab xwb, peb txoj hmab ces de pov tseg li. Ib tsob dib, nws cov ob lub noob dua ces pub tau ob txoj hmab tsis pub tau txog txoj li a, nws ua ntawd. Ua zoo ntawd, cov dib qab na. Nws tus cog kiag ob lub dua, nws pub tau ob txoj hmab hauv tuaj ces tuaj no ncau pes tsawg txoj de pov tseg ua lug li xwb. Peb txhua peb txhua, sawv daws puav leej los, los kawm tas los kawm tas. Qhov dab roog ces sab laug, ces ntxawm qhov no. Es lawv cov sab xis sab laug ne ho dab roog sab laug ib yam thiab. Laug ib yam. Lawv tias lawv muab ib tug lub tsis tsuas pov me me. Txiv noog dab noog dab hluas ob tug qhua no qhua xeem niam tsiaj niam txhuv, coj los pov hwm plig nyiaj plig kub plig qeeb plig lees plig tsiaj plig txhu, sawv daws puav leej los, los kawm tas los kawm tas. Xya tsib, xya tsib ces peb yim. Tus nyuam qhuav hu zoj tiag yog tus ntuj. Txiv neej los dab roog dab hluas, qhua xeem muaj niam tsiaj niam txhuv, coj los pov hwm plig nyiaj plig kub plig qeeb plig lees plig tsiaj plig txhu, sawv daws puav leej los, los kawm tas. Tus xya tus tsib ces peb yim. Peb lub, peb lub, peb lub, peb lub, peb lub, lub plaub. Haus thiab nej sim cia tso ntsis haus haus thiab. Cwv qhov quas xwb cov hluas yus. Sab xis pem no. Tso ib yam li kev, ib yam nkaus rhe ruam. Kev tsis paub. Koj thiaj paub tau sab, tig raws li nws mus tom tig puab rau koj mas. Koj mas nws thiaj li puab rau koj sab no. Txhais taub hau, txhais taub hau sab laug. Sab no ne, no los. Tso txiv lub no mus tau xwb. Tso txiv lub thib ob thib peb pais. Taub hau, qhov muag taub hau ces pob ntseg lub ntawd pais no. Pob ntseg ces lub nrab ntawd. Tsis tau li qhov muag. Taub hau xwb. Ib yam no yam peb zaug peb zaug yom. Tus haus ntawd kom txev peb leeg peb leeg plaub leeg los haus xwb mwm. Coj los pov hwm plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, sawv daws puav leej los los kom tag los kom tag los kom tag. Muab niag tsiaj niag txhu coj los pov hwm plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo plig tsiaj plig txhu, sawv daws puav leej los los kom tag los kom tag. Kav tsij npaj 11 moos tuaj nrog koj noj tas lawm koj ces los nrog kuv noj tau mas. Tshem rau pem, koj ces tshem mus xaiv plawv. Lawv tsis kom lawv kiag tag kis tuaj ntxov. Ua ib yam tias poj niam kuj